Zombie Apocalypse. Hello, what's up guys, balik lagi di channel Steve Alex 105. Dan ya oke teman-teman, untuk video kali ini saya akan bagi-bagi lagi ya kepada kalian, yaitu bagi-bagi 150 sound effect ya untuk kalian pakai di YouTube ya, kalau kalian ingin digunakannya di YouTube. Oke, jadi bagi kalian yang ingin downloadnya, linknya sudah ada di deskripsi ya. Oke, untuk cara ekstraknya sendiri kalian pasti sudah tahu ya. Oke, jadi yang belum tahu itu pertama-tama caranya kalian buka aplikasi zip kalian ya, atau aplikasi zip apapun. Lalu kalian ambil file kalian, lalu kalian ekstrak di tempat kalian download di situ. Lalu di situ akan ada sound efeknya ya. Di situ akan terdapat sound efeknya yang saya sudah ubah jadi folder zip, file zip ya maksudnya. Oke, jadi ya segitu doang ya untuk video saya kali ini. Kalau gitu, bagi kalian yang suka dengan videonya, jangan lupa untuk tinggalkan like, comment, share, and subscribe, dan tunggu video baru dari saya.